Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi pastinya dengan Bang Munir di channel Cakep Bale Bang Ji. Pastinya ya. Apalagi kalau kita nggak ngimpleng kate di sini, kita impleng tuh kate, kita cari artinya sampai kita dapat maknanya. Makanya yang belum subscribe, subscribe deh sekarang. Kenapa? Dapat bonus tiap hari, paling tiap hari paling nggak dapat bonus satu kata. Yang diapain? Yang diimpleng, yang dilihat artinya, dicari artinya sampai kita dapat maknanya ya. Bonus, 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 tiap hari dapat bonus ya. Kalau mau tiap hari dapat bonus, ayo subscribe sekarang ya. Yuk bang, kita mau impleng kata apa ini hari bang? Kita mau impleng kata ajuk ya. Pernah dengar nggak kata ajuk tuh? Aneh yakin jarang yang denger nih, aneh aja baru kali ini nih. Begitu buka kamus baru kelihatan kata ajuk ini. Oke. Artinya apa bang ajuk bang? Jangan nanya artinya dulu. Hah? Tulis dulu di komen itu, ente pernah nggak dengar kata ajuk? Kalau pernah tulis di komen tuh ya, kata ajuk ya. Oke, kita terusin aja nih, kita cari artinya, kita cari maknanya. Apa namanya ajuk itu artinya apa bang? Ajuk itu artinya duga. Bahasa Indonesia duga, bahasa Betawinya apa? Duge. Hah? Kiri-kiri, kiri-kiri ya, duga kiri-kiri ya. Kire duga, kalau bahasa apa, bahasa Melayu itu kira, kira, kira macam mana? Hah? Yuk kita cek turunan katanya nih. Ajuk itu apa aja? Diajuk, mengajuk, ama keajukan. Yuk kita lihat atu-atu turunan katanya ya. Langsung aja bang, turunan katanya langsung ya. Turunan katanya yang pertama tadi apa tuh? Diajuk. Diajuk ya, bukan diaduk. Kalau diaduk nih kopi pastinya ya. Bismillah. Ini bukan diaduk tapi diajuk ya. Diajuk tuh artinya apa? Pastinya diduga. Jadi diajuk itu artinya diduga. Jadi diajuk apa nih? Diduga. Sekarang banyak nih yang lagi diduga-duga nih. Ada apa nih di negara kita sekarang nih? Diduga-duga ya. Yuk. Ada peribahasa kata nih. Ada peribahasa kata nih. Bahasanya apa tuh? Peribahasanya tuh dalam lautan tak dapat diajuk, dalamnya hati siapa yang tahu. Salah, kebalik. Dalamnya lautan dapat diajuk. Oke. Dalamnya hati siapa yang tahu. Artinya apa bang? Yang ada di dalam orang, di dalam hati orang, nggak dapat yang mengetahuinya. Dalamnya laut dapat diajuk, diukur. Dalamnya laut itu diduga bisa diajuk ya. Tapi dalamnya hati orang siapa yang tahu ya. Apa lagi kos kaki bolong, siapa yang tahu kos kaki bolong? Yang make doang kan tuh tahu, yang tahu pastinya. Tutupan sepatu soalnya. Kita cek turunan kata yang kedua. Turunan yang kedua apa itu? Keajukan. Apa bang artinya? Ketahuan dalam isi hatinya. Wih, dalam banget. Berarti kalau ngomong dia keajukan ya, ketahuan dalam isi hatinya lagi kayak gimana. Ada peribahasa katanya tuh. Dangkal telah keseberangan, dalam telah keajukan. Ini artinya apa tuh bang? Telah diketahui bagaimana isi hatinya. Aduh, yuk kita terusin yang ketiga. Turunan kata yang ketiga ini apa? Mengajuk. Hah? Mengajuk itu artinya apa? Menduge, duge. Contohnya apa? Menduga kedalaman laut, bisa juga mengajuk kedalaman laut, atau memeriksa atau hendak mengetahui. Bang coba cek contoh katanya ini yang bang ini bang. Contoh katanya apa? Pertanyaan itu hanya untuk mengajuk hatinya. Artinya apa tuh? Jadi pertanyaan itu untuk mengetahui isi hatinya. Ini berarti yang apa, mengajuk ini khusus kayaknya ini untuk menggali kedalaman nih, apa yang belum diketahui nih, apa ini yang belum diketahui nih, apa ini yang belum diketahui gitu. Mengajuk-ajuk, ajuk, ajuk, ajuk. Dulu terkenal tuh ajuk-ajuk, ajuk-ajuk, ajuk-ajuk. Nah sekarang gimana nih ya? Di Bale Bang Ji pasti aja kita ambil hikmah dari satu kata. Abang Empok ngimpleng kata kita nih hari hampir selesai ya. Kita udah cek kata ajuk, kita udah cek arti kata ajuk, kita udah cek turunan katanya, kita cari turunan kata artinya apa, kita buka peribahasa katanya, kita juga udah bacain arti peribahasa katanya. Kayak lagi nih, sebelum kita ambil hikmah, nih mau tanya lagi sama abang empok sekalian. Pernah nggak ketemu kata ajuk nih? Kalau pernah, tulis deh di komen. Kalau belum, tulis juga ya. Belum bang. Berarti kita memperkaya khazanah kata pastinya di Bale Bang Ji ini sama Bang Munir. Ya. Iseng-iseng pelan-pelan kita buka lah ya makna dan hikmahnya bisa kita ambil dari kata ajuk ini. Dengan kondisi yang sekarang ini, kondisi sekarang ini kan ruwet banget ya, ruwet. Simpang siur, ada berita begini, ada berita baru lagi, ada berita lagi ya, nah, begitu-begitu ya. Nah kita nih belum sempat menduga yang ini udah datang yang baru, belum rapih yang ini udah datang yang baru. Dirasain nggak, Pok? Abang, rasain kan? Saking seliwerannya kayak gitu. Jadi gimana enaknya? Jadi enaknya gimana ya? Jadi ya enaknya begini aja, ngimpleng KT aja udah, biar ada pemasukan ya, pemasukan KT buat modal kita pastinya ya. Sekarang ini ya kalau di medsos kita nggak usah omongin ya, praduga-praduga orang yang kayak begini, praduga orang yang berseberangan kayak gitu, udah kagak udah kagak enak bacanya. Mending aduh ya ampun, kalau ente nggak ada maksud, kalau nggak ada kira-kira nggak ada untungnya udah. Cari yang untungnya aja, yang ada untungnya aja pastinya, yang ada apa nilai pendidikan nih kita baca, kita impleng yang mana, harus pinter nyortir. Karena apa? Kalau kita keterusan ngebaca praduga orang yang begitu, praduga orang yang begitu, dia baru baca separoh, isi hatinya udah bisa ngebaca, kita yang baca takut ke bawah-bawah jadinya. Posisi kita ada di mana? Kita nggak tahu jadinya. Ya udah. Jadi sekarang ada hal yang kedua selain hal-hal yang di medsos itu yang lagi ruwet banget tuh ya, ruwet banget deh. Dan yang kedua nih kondisi COVID ini ya, udah banyak kan orang yang mengajuk-ngajuk itu, memperkirakan kondisi seperti ini bakalan begini, kondisi begini bakalan begini. Tentu ada bagusnya, tapi jaga kalau masih dalam masih dalam penyidikan atau masih dalam analisa, nanti jangan terlalu dipercaya 100% juga ya. Kalau kira-kira yang bikin kita jadi takut buat berbuat apa-apa yang baik, jadi nggak berbuat apa-apa, padahal analisa itu belum tentu benar ya. Tapi analisa ini pentingnya buat apa ya? Buat kita jaga-jaga analisa yang buruk seperti ini ya. Ya. Jadi buat kita jaga-jaga. Tapi kita selalu semangat terus, kita lakukan yang terbaik buat ngejaga diri kita ya. Emang rada egois jadinya nih di pandemi ini. Kita sama orang jaga jarak, salaman kagak ini ya, nggak boleh deket-deketan. Gimana lagi kita mesti egois kayak gini? Karena apa? Kita jangan jatuh di kata tajuk ini ajuk ini, kita berprasangka sama orang. Kita berprasangka sama diri kita, jangan sampai kita jadi jembatan menularkan ke orang lain. Nih, jadi abang pos kalian jangan juga ngerasa mengira, menduga kalau aneh misalnya kita ada kawan kita nggak mau dekat sama kita, bukan karena dia takut ketularan kita, tapi dia takut menularkan. Entuh, ya. Jadi kondisi-kondisi ini harus saling berpikir positif ya, berpikir positif, jangan mengajuk, mengukur sesuatu yang negatif. Jadi hubungan kita tetap cakep, usaha kita tetap cakep, dan kita tetap sehat. Itu aja dari Balai, tetap sehat. Nah, ulang lagi, tetap sehat. Itulah aja dari Balai Bang Ji. Bang Munir pastinya. Kita ketemu di KT selanjutnya di video berikutnya. Wassalamualaikum.